Juunip 21-ani 2026 inuiattut ullorsiornerput aallarnerlugu Sisimiuninngaanniit aallakaatitsineq aallartippoq, isiginnaarluarisi, inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. KNI-p eqqaani laageqarfianiippugut, tassanngaanniit ullumikkut aallakaatitsinerput aallartipparput. Aamma takuneqarsinnaasutut ikaartarfik tunutsinniippoq, ataatungaanilu umiatsiaaqqat puiseqqaanniuttussat tassa takkussuussimalerput. Ullumikkut taakkua Sisimiuni pisuni aallarniutaassapput. Malittarissavagut taakku. Aap, ajuusaarutigaarput teknikkikkut attavipput akornutissilattaarmat. Tassa maannakkut umiatsiaararsortut takusinnaasatitut aallarnissaminnut piaripajaalerput. Nalunaarfigineqarniariarunik aallartussaassapput. Maannakkut nalunaaqutaq aarimmi. Tassa Sisimiuni umiatsiaararsortut 15-it missaanniittut maannakkut puiseqqaanniullutik aallakaapput. Takusinnaasatitut kimmut. Ullumikkut maani sialualaarpoq. Aamma aajukkua ikaartarfimmiliaasiit talittarfimmi mikinermi isiginnaartut. Naluarput qanoq sivisutigisumik puiseqqaanniuk taakkua tarfiumaarnersut imaluunniit angalajumaarnersut. Ilaanni sivikinnerusarpoq apeqqutaasarunarami aamma silap qanoq innera. Kisiannili ullumi halliminngaanniit aallakaatitsilerutta aamma paasissagunarsivarput tassa tappikani puiseqqaanniunikut hallimi akissarsitinneqartussaammata. Tassa neriuppunga Anders Peter Kjærulff maanga takkutilaarumaartoq paasissarsiorfigilaartussaassagakku umiatsiaararsortut taamatut puiseqqaanniutinneqartarnerat pillugu. Aftaleraluaratta maani takkutissasoq immaqa aajuna naluara. Aajuna Anders Peter Kjærulff, ata, umiatsiaararsortut. Tassa siulersuisuininngaanneersoq. Inuiattut ullorsiornermut pilluarit. Tassa 15-it missaanniittut aallarput, qasserpiaasut ukua? Kisinnginnakkit ikungaana raatiukkut aallartitsiartoruma maani nillianissaanut akeruallaannginnakku. Taamatut puiseqqaaniukkaangamik piffissaq qanoq sivisutigisoq siulliup apuunnissaanut atorneqartarpa? Ilaasa tassuuguinnartarpaa, ilaasa taamatut anarlilaarniaruni ilimanarpoq. Aamma en time sinnissavaluunniit ilaasa immaqa asuk. Eqqoriarminaattarpoq. Tassa sila apeqqutaasannguatsiaqimmat kingulliummi apuunnissaanut imaluunniit pisaqanngitsoortoqartarpa aamma? Ataasiarluta ukiut pingasuunaat marlunngikkunik qaangiupput. Inuk ataasiinnaasoraara pisaqarpoq. Taamanikkut sila ajuusattuusoraara. Takusinnaasarput malillugu isiginnaartut aapikkua aamma turistiarlaqartut immaqa silaginnerulaaraluaruniaasiit isiginnaartut arlaliussagaluarput. Suu, sila nalaatsoramik kiaruloqattaarnikuutigaluni. Inortuigama aana ulapilaarama. Siulersuisut allat ilaagamik periarfissikkakkinnik ukua ilaasinnaasut akissarsititsinermi peqataaginnarlutik. Tassa ualerut timersortarfimmi akissarsisinneqartussaapput taakku sunnattarpat taamatut puiseqqaartoq? Massakkut suliffeqarfiit tunniussallualaarami ilai aallaasut sorpassuupput, itsinngortut massakkut anginerpaajuvoq 3,75 taavalu aallaat. Aallaat, suu, aningaasat annertulaarput. Tassami pinatassat annertupput, qujanartumik suliffeqarfiit tunniussisut ukioq manna tunniussallualaarami ilaatigut. Siusinnerusukkut aamma pisarineqartumik sassaallertoqartarpat massakkut qanoq pilersaaruteqarnerput pusi? Tikittoornissavakka ilaasa pilareertarpaat, ilaasa immaqa ammaannarlugu peerserusuttunik imaattortarput. Kisianni kommunimi saaffigigamitigut niuertitsissanngikkuttagu pilareerlugu, aggoreerlugu taamatut inunnut isiginnaartunut tunniussuunneqassasoq. Tikittunut pisaqaqqaartunut, qanoq oqartarpat. Taakku tikittunut orneqqugamik. Anders Peter, qujanaq oqaloqatigilaarsinnaagakkit, ualerut pissanganaq kina puiseqqaarsimanersoq paasussaassagatsigu. Yes, ualerut qujan. Ja. Tassa Sisimiuninngaanniit aallakaatitsinerput immikkoortoq siulleq tamaanga naanialissavarput. Tassa akunneq ataaseq missiliorlugu qaangiuppat kommunip allaffianinngaanniit, kommunip allaffiata silataaninngaanniit aamma aallakaatitseqqissaagut, aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Tassa oqalugiartut aammalu oqalugiartoq erinarsoqatigiit aammalu erfalasut amuneqarnera tappikani malittarissagatsigu. KNI-p eqqaaninngaanniit, ikaartarfiup eqqaaninngaanniit aallakaatitsinerput tamaanga naagallarparput.